Bobl bach, da chi'n edrych yn iach. Mae'n braf gael byw yn un as y crach. Ond bore ma'n y swyddfa dol efo'r bobl heb ddyfodol. Yng Nghymru I, a weithiau yn meddwl mod i'n byw yn Japan. Gymered oras efo fi'n paham. A hyn I bawb ond mae'r efo'n saff, mae'r hen rebels wedi gwerthu mas. Yng Nghymru I, mae bob ar ed yn troi tudalen neu'r Western Mail. Yn y nos newyddion saith, newyddion saff a stel. Ond i'r bobl ma'n dweud y gwir. A'ch Gymru chi, Yng Nghymru. A mae clywed beth mor bloody kill. Eisiau cael tafarnau'r ddisil. Cyn bobl dim ond yn poeni am yr iatren y cwmwyd mae'n a filodd mas o waith. Yng Nghymru I, Diolch I Gwynfor am ymwneud dros ein gwlad am yr hawl I watcho sefo yn Gymraeg. Yng Nghymru I, mae bobl yn mae gen i'r wyl sydd i'r Cymru da. Yn cael gefnogaeth gan farchnadwyr o bob gwlad. Mae'n elw I gael yn iaith y Cymru. A does dim subsidi Yng Nghymru. A chi'n trio troi fi mewn I stereotype. Ond ddim I bos beth o fi gwaith. Ac ar yr ole I ti dy hun os na neu di wel twyllt y dyn. Yng Nghymru I, Yng Nghymru I, ydy'ch Gymru chi ddim yn Gymru I fi. A bydd eich Cymru chi byth yn Gymru fi.